kan aldaw, mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang, Miyerkules po ngunyan. Petsa 26 sa bulan kan Nobyembre 2026 o kaya 2025. Ini po ang Bareta alas 7 asin sideline sa tang darakulang mga bareta. Sa lado lokal, nagkapirang residentes kan TV Albay nag-ibakwar kaswapon dahil sa paglangkaw kan tubig darakan makusog na uran, epekto ng bagyong Verbena. Bureau of Fire Protection Legazpi handang magresponde sa mga emerhensya asin mga insidente ngunya na holiday season. 250 bed capacity na bagong Josefina Belmonte Durang Albay Provincial Hospital sa siyudad ng Ligao bukas na. Pagkondukta nin Bicol University College Entrance Test sa Bicol University Ginubatan asin Tabaco Campus ipinag-oktaba sa Enero taon 2026. Sa lado nasyonal, DOJ Undersecretary Jojo Cadiz daipig-imbestigaran kan Department of Justice sigon kay Justice Acting Secretary Frederick Vida sa sarong press conference. Mga imbuelto sa flood control scandal pwedeng kasuhan nin tax evasion. Dating Congressman Saldico binansagan ni Presidential Son asin House Majority Leader Sandro Marcos na bagong koronang kampyon kan DDS. Attorney Harry Roque dai pwedeng mag-travel abroad na warang balidong passport. Sa ibang nasyon, South Korean President Lee Jae-myung nagpatanid na posible ang accidental clash ano man na oras sa pagultanan ninda kan North Korea. Baretang Sports, Gilas Pilipinas nagbiyahe na pagguam para sa primerong window kan 2027 FIBA World Cup Asian Qualifiers. Yan po ang mga headlines kan Bareta alas 7. Asin sa detalles ka mga bareta, kami po ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardela Daing Iba. Ngunyan sa detalles kan Bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nagibakwara nagkapirang residente sa TV Albay kasudmang hapon dahilan kan makusog na uran na darakang bagyong Verbena. Nagpo ng pagitaas kan tubig bandang alas 12 ng pagkauto sa barangay Tigbi kung saan nababa ang lugar. Mantang naging marikas man ang pagitaas kan tubig sa salog na nakapektar sa poblasyon. Sa impormasyon, minabot nin lagpas tuhod ang baha kung kaya nagibakwara mga residentes sa Facebook post ng LGU-TV na ngapulan ang lokal na gobyerno nin pag-ibakwar lalo na sa mga naka-star sa harababang lugar asin sa mga baybayon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Siniguro kan Bureau of Fire Protection o BFP Legazpi ang sa indang kahandaan sa pagresponde sa mga insidente ngunya na holiday season. Sigon kay BFP Legazpi Acting Fire Marshal and Senior Fire Inspector Joyres Ray Oyardo, katuwang kan sa indang opisina ang Special Rescue Unit para sa mas marikas na pagresponde sa mga fire-related emergencies asin iba pang emerhensya o mga insidente sa syudad. Apera kaini sinabi ni Oyardo na mas pinakusugman ang inspection sa mga establishmento bilang pagsiguro na nakakasunod ang mga ini sa fire safety measures, lalo na ang pagpabakal nin mga pailaw asin iba pang dekorasyon ngunya nakapaskuhan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Bukas na ang 250 bed capacity kang bagong Josefina Belmonte Durang Albay Provincial Hospital o GBDAP sa Ligao City matapos ang ginibong soft opening asin blessing kan enot asin ikaduwang eskalon kan edipisyo kasuhapon.
Sa entrevista kan DCGB News kay Albay Governor Noel Rosal, sinabi kay ning mapuuna ang inisyal na operasyon kan ospital alagad ang full services mapupuunan kung makumpleto na ang bagong power substation sa syudad na masiguro nin sufisyenteng supply ng kuryente sa mga fasilidad. Pero kay ni sinabi ba ni Rosal na available na sa ospital ang mga esensyal na serbisyo medikal arog kan 32 slice CT scans, dialysis, laboratory test, x-ray facilities, asin iba pa. Sa ngunyan, kaya soft opening ka talagang ikuantay ni Bukana. Kundi magadilapidity ng building. Baka nagod magpara ini, mas mahal kung bubuksan ta pa later on. Kaya sabi ta, soft opening muna, meaning so ibang kaya ka ni about 450 bed. No? Kunyan may operate mo na mga 200. Si Albay Governor Noel Rosal. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Target pang mapahiwas ang bed capacity kan Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital o JBDAP. Nasangunya nasa level 1 as sinasa sanggatos na kama pasana ang kapasidad kaini sa ginibong soft opening and blessing kan JBDAP sa Ligao City kasuudma. Sinabi ni Albay Governor Noel Rosal na magpapadagos ang development kan ospital tanganing dakul na albayano ang masirbihan. Sinabi kan gobernador na sa pakikipagtabangan sa Department of Health Bicol, naglalaom na madudugangan ang mga tauhan tanganing masimbagan ang manpower requirement para sa 250 beds. Mientras sinabi man ni DOH Bicol OIC Regional Director Dr. Rosa Maria Rempilio na padagos ang pagtaon in technical assistance kan ahensya sa Paaykan Health Facilities Development Unit na pag-araman na nakagastos na nin haros 65 milyon pesos na kantidad para sa mga ekipahe sa irarom kan Health Facilities Enhancement Program kan ahensya. Mientras tanto, nakuha kan probinsya ng Albay ang Kabalikat National Award ang pinakang prestiyosong pagmidbid na ipigtaok kan Technical Education and Skills Development Authority o TESDA. Ang pagmidbid personal na pigresibin ni Provincial Agriculturist Cheryl Ribeta, Assistant Provincial Agriculturist Daryl John Binconsejo, Administrative Officer Maria Mercedes Berga, asin TESDA Regional Director 5 Archie A. Grande, pati na si Provincial Director Mariglo Makabuhay Sese, kanakaging aldaw sa seremonyas na ginibo sa The Philippine Trade Training Center sa Pasay City. Sa impormasyon hali sa Albay Provincial Agriculture Office na pinamayuhan ni Rebeta, sinabing hali sa 82 na probinsya sa Pilipinas, saron Albay sa tulong pinagbidbid kan pinakangalangkaw na onra hali sa TESDA. Ang nasabing pagmidbid ay lang kan suporta asin mga programa kang gobyerno probinsyal para sa technical vocational education pati na ang makusog na partnership science para sa pagpalangkaw kan skills development kan mga albayanos. Ipinagoktaba sa Enero kan Bicol University College Entrance Test o BUSET sa Bicol University Ginubatan asin Tabaco Centers. Matapos na makanselar, anaenot ng schedule dahilan kan Bagyong Uwan. Sigun sa ipinaluwas na anunsyo kan Bicol University na pirmado ni BU Admissions Office Dean, Dr. Henny Lumibaw. Gigibuhon sa Enero 10 sagkud 11 taong 2026. Ang buset sa Ginubatan mantang sa Enero 17 sagkud 18 naman. Sa masunod na taon sa Tabaco City, pinag-abisuhan man ang mga ma-exam. Nadarahonan sa idang orihinal na test permits asin magkomple sa gabos na requirements sa ipinaluwas na bagong petsa kan eksaminasyon. Sa dagdag niya itong mga baretang lokal, 106,000 pesos na kantidad ng illegal na sigarilyo ang nakumpiskar kan Santo Domingo PNP asin RMUS o RMU5 Special Operations Team Albay Marpsta sa duwang individual katakod kang ginibong operasyon sa puro 4 Barangay Fidel Surtida, Santo Domingo kasuhapon. Sa pangenot kang Santo Domingo PNP na pinamayuhan ni Police Major Roderick Bino, namidbid ang suspect na sina alias Paul asin alias Jenny na parehong taga-Bakakay Albay na kumpiskar sa mga ini
ang duwang master cases nin Far Star King size na sigarilyo na naglalamanin sang gatos na rim sa sinduwang master cases kan RGD na sigarilyo na naglalaman nin 99 rims. Kinumpirmar ka mga otoridad na daing nakabugtak na required graphic health warnings sa irarom kan Republic Act na number 9211 as in Republic Act 10643 na nag-iimpormar sa mga konsumidor manungod sa mga health risks sa paggamit kan tobacco arog kan cancer, helang sa puso as in baga. Sa kunya na sa kustodya na kan mga otoridad ang mga suspitsado kung sain hampangon kan mga ini ang kasong pagbayular kan Tobacco Regulation Act. Ipig pagirumdom kan Diocese kan Legazpi sa publiko ang pakikisumaro sa Red Wednesday. Ngunya na aldaw matapos ang selebrasyon kan Kristong Hade kan nakaaging Domingo. Ipinahayag kan Diocese na ang pag-obserbar kan Red Wednesday iyo ang aldaw nin pagpangaji solidarity mantang awareness man ini sa gabos. Narumdumon ang persecution kan Kristiyano asin pangapoda na magkaigwan in religious freedom. Katakod ka inipig ang ganyaran publiko na magsuulog nin pula bilang pakikisumaro asin maging boses kan paglaom, lalo na sa mga Kristiyanong nasa kadikloman. Nangapunan na Albay Police Provincial Office sa mga magurang na riparuhon ang mga aki bilang pagsiguro na daay mabiktima nin pang-aabuso. Matatandaan na naarestarang sarong 40 anyos na lalaki sa Piyuduran Albay dahil kan aligadong pandulupig kay sa sarong minor de edad. Sa press conference, sinabi ni Provincial Director Police Colonel Noel Nunez na importante ang pagsiguro asin pagriparo kan seguridad ka mga aki lalo na sa mga kaharungan. Sinabi ni PD Nunez na minapoon ang pang-abuso kapag ang sitwasyon sa harong magkakadukot ang espasyo kan pagkaturog lalo na sa mga harong na studio type ang estilo sing kortina sana ang division kan pagkaturog. May mga pagkakataon man na nagtatrabaho ni narayuan ina asin nawala tan aki sa kapamilya. Ipagpagarumdom kan opisyal na naging vulnerable ang mga aki kung dainin markay na pagmamonitor asin nabubugtak sa peligro ang sa indang kaligtasan. Mae-eksperyensyahan ang 30 minutos na power interruption sa mga lugar na nasa Pulangi asin Ligaw substations sa Nobyembre 28 ngunya na simana alas 2 sagod alas 2:30 nin pagkahapon. Sigun sa National Grid Corporation of the Philippines, dahilan ini kan momentary SD para sa pagtransfer kan 5LI1DAR-LGA hali sa T05 pasiring sa T03. Abiso kan NGCP sa publiko na pirming ikonsiderar na may kuryente ang mga linya tanganing maibitaran ang diskwido. Mga tugang primerong partiyan kasatuyang bareta alas 7 mga bareta sa lado lokal. Ang bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa sinibapa, makalis lamang po kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa Natural Medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule.
Basta lagundi, Plemex. Easy. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romana po para sa ginhawang Generica. Maugmang ipinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DCGB, ang Exciting Bicol Pastores 2025. Ini gigibuhon sa Disyembre 16, 2025, alas 4 nin hapon sa Albay Astrodome, Albay District, Legazpi City. Exciting Bicol Pastores 2025. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 asin sobra 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa indang abilidad sa pagbaile asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang mga pastores mabaile kan traditional na pastores abilen sa paagi nin Bicol o Spanish o kaya kombinasyon kan duwang lingwahe. Ang third place makakaresibe ning 75,000 pesos. Ang second place 100,000 pesos. Asin ang first place manggagana nin 150,000 pesos. May special award para sa mga binasunod. Best in Street Dancing, 10,000 pesos. Best in Costume, 10,000 pesos. As in Best in Musicality, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2025 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, as in sa Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 16, alas 4 ang hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir as in mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2025. Maugmang Pasko as in manigong bagong taon sa Indogabos. Hani sa Department of Tourism headed by Regional Director Herbie Aguas. Provincial Government of Albay headed by Governor Noel Rosal. City Government of Legazpi headed by Mayor Hisham Ismail. Asinan sa inyong istasyon, Radyo DCGB. Always number 1. Always at your service. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Sa detalles kang bareta niya to sa lado nasyonal, day kay banan sa pag-imbestigaran kan Department of Justice o DOJ may kinaraman kan pigsasabing korupsyon sa flood control projects si Justice Undersecretary Jose Jojo Cadiz Jr. Ipinayag ini ni DOJ Acting Secretary Frederick Vida sa press conference kan ahensya. Sigung kay Vida na inot nang nag-apply nin leave of absence si Cadiz asin kan Nobyembre 21 ini na-aprobaran. Kanaputon kon under investigation kan DOJ si Cadiz, hinabi ni Vida na wala sindang jurisdiksyon. Paliwanag yan ang Department of Justice, taga-usig o prosecutor ng pribadong individual. Ang prosecutor na nagpapanimbag sa mga lingkod bayan na nagkasala sa sindang trabaho o may paninimbagan ng kriminal, iyo ang ombudsman. Magiramduban na ibinulgar ni dating ako Bicol Representative Saldico na si Cadiz ang pigdesignar na sole courier para sa mga kickback na nakatagama para kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ipinahayag ang Global Tax Policy Expert na si Mon Abrea na pwedeng sangatanin kasong tax evasion ang mga opisyal na pigi-imbwelto sa flood control scandal.
Sigon kay Abrea maikukonsiderar na prima facie tax evasion an unexplained wealth o dai maipaliwanag na yaman. Sinabi ni Abrea na red flag na an gustong pamumuhay ka nagkapira na madaling maberipikar kan Bureau of Internal Revenue kapag ikinumpirmar sa saindang mga income tax return. Dagdag pa niya na mas marikas na mabilog ang kaso nin tax evasion kumpara sa plunder o graft dahil tulos mahihiling ang mismatch sa yaman as in deklaradong income. Pinagunambitan man niya ang Al Capone case bilang klasikong halimbawa kung paano masasabit ang mga suspect sa paaykan sa indang lifestyle as in tax records. Mientras tanto, si dating ang Bicol Representative Elistal Dico ang biglasabing bagong koronang kampiyon kan Duterte diehard supporters o DDS sigong kay Presidential son as in House Majority Leader Sandro Marcos. Sigong kay Marcos, igwang mga intel report na nagsasabi na nagkipagkasundo na si Ko sa mga magbebenepisyo sa iyang pigigibong pagratak sa gobyerno. Dagdag ni Marcos na gusto ni Ko na pabagsakon ang presenting administrasyon para maabsuelto siya sa iyang mga krimen. Kan Martes si pinaluwas ni Ko ang ikaduwang parte kan sa iyang ikaduwang video kung saan sinabi kay ni na nagsingit si Congressman Marcos ni mga proyekto sa propestong budget na uminabot sa kantidad na 50.937 billion pesos pon kan 2023 sagod 2025. Ipinahayag ang Department of Justice o DOJ na dai pwedeng makabiyahe sa ibang nasyon si dating presidential spokesperson Harry Roque na daing valid passport. Magigirumduman na kilansilar kan Pasig City Court ang pasaporte ni Roque dahil sa kasong qualified human trafficking may kinaaraman sa pagkakaimbwelto sa illegal Pogo Hub sa Pampanga. Sigon kay DOJ spokesperson Polo Martinez, na mapapadali ang deportation ni Roque dahil sa pagkansilar sa iyang pasaporte. Mientras na wala pa man nariresibi ang DOJ nin official communication may kinaaraman sa pigsasabing pag-aresto kay Roque o pag-travel niya. Sa paagi man kan Facebook kasuhapon, pinahimuti ka ni Roque na inaresto siya sabay kan pagpahiling kan airline ticket manungod sa biyahe niya pasiring sa Vienna, Austria. Sa dagdag niya itong baretang nasyonal, tinawanin doon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang makusog na pangako kang Pilipinas na magkikipagtabangan sa mga internasyonal na organisasyon para mas na malabanan ang plastic pollution gamit ang modernong teknolohiya. Sa ginibong International High-Level Forum na pinanginutan kan International Atomic Energy Agency o IAEA para sa New Tech Plastic sa Pasay City, sinabi kang Presidente na ang plastic pollution sarong pangkinaba na problema na nakakaapekto sa kapalibutan, salud, supply ng pagkaon, asin pamumuhay ka mga komunidad. Ipinag-orgulyo ni Marcos na suportado kang Pilipinas sa New Tech Plastics initiative na nagkapailing kung paano pwedeng gamiton ang advanced nuclear technology para gibo na kapagipakinabang ang plastic waste. Sinabi man niya na ang PREX project kan DOST PNRI asin Envirotech na nagko-convert nin low-value plastic waste sa makusog asin commercial materials. Itinampok man kang Presidente ang PREX Prototype House na bigsasabing simbolo kan futuro kan circular economy asin ang marine microplastics monitoring laboratory kan UPMSI na nagtatabang sa masiksaktong pag-ugid kan polusyon sa kadagatan. Sinabi ni Presidente Marcos na ang tunay na progreso nakukuha sa pagtarabangan kan mga nasyones. Nagkasundo ang Senado na suportahan ang propwestong 1.44 trillion pesos na budget kan Department of Education o DepEd para sa taong 2026 na pinakadakula sa istorya kan nasyon asin enapod na pinakamahalagang lakdang para aksyonan ang haloy ng mga problema sa basic education system. Sa deliberasyon sa plenaryo kan Senado, tinaawanin kredito ni Senator Win Gatchalian, Chair kan Senate Finance Committee, ang pagitaas kan alokasyon sa pigladawan nindang malinaw na reform direction sa ahensya sa irarong kan liderato ni Education Secretary Sani Angara. Inumaw man ni Senator Pia Cayetano ang kahandaan kan DepEd na aksyonan ang rekomendasyon kan Second Congressional Commission on Education o EDCOM 2. Pinasalamatan man ni Angara ang Senado sa saindang mahigos na pag-endorso sa pondo kan ahensya.
Para po sa tuyang detalles kambreta sa ibang nasyon asin sa satuya pong lado ng Karawato Sports. Nasa linya si Nicole Ann Gloriani sa detalye. Good morning, Nicole. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga paraantabay. Nagpatanid si South Korean President Lee Jae-myung na posible an accidental clash anuman na oras sa pag-ultanan ninda kan North Korea. Ini matapos na iladawan kan SOCOR President ang sitwasyon. Entry ninda kan NOCOR bilang talagang peligroso o delikado. Kaya tinawanin doon kay ni na importanteng magkaigwasinda nin dialogo. Base sa report, sinabi kan South Korean President na nagsasayuma ang NOCOR na simbagon ang mga apod kan SOCOR para magkaigwanin kontak asin magbugtak nin barbed wire fences sa military border, bagay na daininda na ipautob punpakan matapos ang Korean War. Ipinahayag man ni Lee na magkaiba asin confrontational ang relasyon kan duwa. Asin dahil sa kawaran nin tiwala, nagpahiling ang NOCOR nin very extreme behavior. Ginibo ni Lee ang pahayag mantang nasa flight hali sa South Africa kung saan nag-attend siya sa G20 Summit pasiring sa Turkey para sa ultimong parte kan sa iyang biyahe. Enot nang pigrekomendar kan South Korea na magkaigwanin military talks sa North Korea kan Nobyembre 17 para tukaron ang pagbilog nin malinaw na hangganan sa Military Demarcation Lines o MDL para maiwasan ang armadong labanan sa may border na pwedeng magresulta nin mahiwas na labanan. Alagad sagkod sa ngunyan wala pa man giraray nin kasimbagan ang North Korea sa nasabing proposal kan South Korea. Sa lado kan Karawato Sports, nagbiyahe na pasiring sa Guam ang Gilas Pilipinas para sa primerong window kan 2027 FIBA World Cup Asian Qualifiers. Gigibunan primerong laban ninda sa University of Guam, Calvo Fieldhouse sa Nobyembre 28. Pagkatapos duman mabelta digdi sa Pilipinas para sa pagkawat ninda sa Disyembre 1. Nagigibuhon sa Ateneo Blue Eagles Gymnasium. Naidagdag sa Gilas players sina Juan Gomez Diliano asin Quetin Meliora Brown na makakaibahan sina Dwight Ramos, Justin Brownlee, Scottie Thompson, Junmar Fajardo, Japet Aguilar, CJ Perez, Chris Newsome, Jamie Malonzo, Troy Rosario asin RJ Abarientos. Yan ang detalyes kan mga bareta sa lado kan ibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Gloria. Para po sa kamugtangang ang panahon, nasa linya man si Jaime Bordales kan Pag-asa de Este Regional Forecasting Center. Sir Jim, please come in. Po marahay na aga sa mga paraantabay para po sa weather forecast digdi sa Bicol asin digdi sa bagyo na nasa loob ng giraraykan sa tuyang area of responsibility. Kasubagong aga, alas 4 ning aga, ang bagyong si Verbena padagos man na nagkukusog asin padagos na naghiro po pasiring digdi sa direksyon kan Sulnupan, Norte Sulnupan. Nasa iyang lokasyon kasubagong alas 4 nin aga nasa 130 kilometers west kang Coron, Palawan. Asin sa iyang maximum sustained winds nasa 85 kilometers per hour asin pagbugso kang Duros o Gastenes nasa 105 kilometers per hour. Ini may rekas na 25 kilometer per hour asin kung mapadagosan sa iyang presenteng paghiro asin direksyon posibleng nasa 405 kilometers west ng Coron, Palawan na ini sa masunod na 12 oras asin piglalauman man na maluwas ka na sa tuyang area of responsibility sa agang hapon. Sa ngunyan duwara naman nakitang nakabanderang tropical cyclone wind signal digdi sa Kabicolan asin laumantaan mas marahay na panahon sa maghapon, apara na sa naduman sa mga birigla ang pagpuran na kung minsan may kaibang pagkikilat asin pagdaguldol, dara po iyan kang mga localized thunderstorm na pigtataramda. Asin ining shear line ang padagos man na nakaka-apektar duman sa eastern section kang northern asin central Luzon, mantang so northeast monsoon o amihan, apektado man kay ni ang northern asin central Luzon. Digdi manggiraray sa Bicol ang sa tuyang temperatura sa maghapon pinakahababa na sa 25 degrees Celsius. Asin pinakahalangkaw posibleng umabot yan sundong 32 degrees Celsius. Asin ang mga kadagatan sa Kabicolan, tiglalao man tang magiging moderato sa kung minsan
maalon kaya ingat manggiraray lalong-lalo na so nagagaramit gi sa radit na bangka. So yan lang po muna ang sa tuyang update para sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Hali po dito sa Pag-asa DOST Legazpi. Jaime Bordales po sa liwat marhay na aga. Thank you very much, Sir Jim Bordales, kang Pag-asa West Regional Forecasting Center. Magatug na yun na pang kabilugan sa tuyang Bareta alas 7. Mga baretang tinipon ng singkinalap sa DCGB News Base sa lakalis na 12 oras. Sa pangarang kanakatuwang inalta sa pagsurat kang Bareta, Jenny Matthew Belgaran at si Nicole Ann Gloriani. Laro vertical, na po dyan si Chief Ramir Tanay, DCGB Social Media Department kay Bananta si Jerome Nico Martinez. Mantang yaon man sa luwa sa Mega Force Patrol. Hello kay Kuya Bob Candano. Good morning. Diyan po sa Tabaco City. Good weather nga kita ko niyan. Sering man si Perfecto Paha. Good morning. Si Benji de Pogi. Benjamin Hile. And Sir King Rinaldo, partner diyan po sa Bangkiruan. Gerald Aranya nakantabay. Sering man si Sir Jeff Santos. Asin sa kabos po na naka-tune in sa 729 kHz sa pitang ka mga radyo sa AM band, sila sa 106.9 WGB FM sa Tabaco City. Sa mga nakantabay sa DCGB Live app, sa DCGB YouTube channel, at po sa DCGB News Online Facebook page. Maraming salamat po. Happy birthday pala sa dating pag-iriban na tayo ng Atolig Day, former Councilor Chris Delagit. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Kami po ang mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardela Dayang Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Abangan na po masunod ang Apot with BP Henry Masada. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang! Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million.